Ratusan warga dari berbagai wilayah memadati halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, untuk meantri menukar bahan kebutuhan pokok di Pasar Murah nang digelar Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin, baisukan Rabu 5 April 2023. Sebagian dari warga wayah mengantri di Pasar Murah ini cukup sulit ditertibkan lantaran mereka sangat antusias untuk mendapatkan bahan kebutuhan pokok dengan harga murah. Ratusan warga dari berbagai wilayah memadati halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, untuk mengantri menukar bahan kebutuhan pokok di Pasar Murah nang digelar Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 5 April 2023. Yani, warga Belitung Darat, Banjarmasin Barat, wayah ditakuni Prima TV mengaku rela antri matan pukul 7.30 WITA supaya bisa menukar baras dengan haraga nang lebih murah. Walaupun sudah datang matan baisukan, ujar Yani, namun antrian sudah cukup panjang. Menurut Yani, haraga baras medium di Pasar Murah ini hanya sekitar Rp45.000 sesaknya berisi 5 kilo. Bila di pasaran, haraganya mencapai Rp70.000 sesaknya. Berasnya beras apa nih, premium kah medium kah? Berapa tadi harganya? Yang isi 5 kilogram ya? Ibu di pasar. Jadi selisihnya berapa itu? Jadi lumayan hemat ya, Bu? Bu, tahu ada kegiatan pasar murah dari mana, Bu? Pian, Bu? Oh, ada grup. Oh, dia. Oh, inggih. Warga mana, Bu? Oh, sungsung kah tadi ke sini, Bu? Oh iya. Jadi harapannya kayak Ibu nih, Bu, gimana, Bu? Mudahan ada aja terus kayak ini nah, pasar murah. Bantu lah. Sementara itu, Harpi, warga Kuin Utara, Banjarmasin Utara, mengaku senang dengan kegiatan pasar murah lantaran sangat membantu dalam pemenuhan kebutuhan pokok di bulan Ramadan. Menurut Harpi, hanya membayar Rp75.000 sudah mendapatkan 5 kilo baras, gula pasir, wan minyak lamak. Pian mantri dari jam berapa tadi nih, Bu? Jam 8 lah. Berarti nih harus sungsung banar kah, Bu, biar dapat antrian muka nih? 6.000. 14.000. 10 sama 16 ribuan. Berarti pian sepaket berapa tadi jar, Bu? 72. Setahu pian, terakhir pian nukar di pasar berapa minyak lamak lawan gula nih? Gula. Kalau gula, kalau yang ini 15. Nggih. Kalau yang sekarang 16. 16 lah, Bu lah. Di sini berarti cukup murah, Bu lah, bisa 75.000 sudah dapat. Nggih. Barasnya berapa tadi jar, Bu? Berasnya 45. Bu, pian selaku masyarakat nih, kayak apa dengan adanya pasar murah ini, apalagi pas di bulan Ramadan nih, Bu? Ya, sedikit Membantu lah, Bu. Membantu lah. Iya. Alhamdulillah ada pasar murah. Nggih. Sementara itu, Kepala Disperdagin Banjarmasin Ihram Mubtesar memadahkan, sebagian dari warga wayah mengantri di pasar murah ini cukup sulit ditertibkan lantaran mereka sangat antusias untuk mendapatkan bahan kebutuhan pokok dengan haraga murah. Menurut Ihram Mubtesar, baras nang disediakan untuk dijual di pasar murah ini cukup banyak, bahkan ketersediaannya dibagikan ke wilayah lain nang jua melaksanakan kegiatan pasar murah. Gimana tuh, Pak, melihat antusias masyarakat ini cukup tinggi nih, Pak? Wah, luar biasa antusias masyarakat. Jadi mungkin ini catatan juga bagi kami, khususnya Pak Kabid ya, catatan. Tolong kalau seandainya kegiatan pasar murah ini kita lobi lagi untuk Bulog bisa menyiapkan komoditas bahan pokok lebih banyak lagi. Karena antusias masyarakat khususnya di Kota Banjarmasin sangat luar biasa. Khususnya beras ya, Pak, ya? Karena memang ada beberapa titik ya, ada beberapa titik, jadi kita cuma menyiapkan untuk beras 150 sak yang premium dan 150 sak yang medium. Untuk telur kita siapkan 150 rak, satu raknya 30 biji, harganya kurang lebih sekitar 54.000. Ihram Mubtesar menyatakan akan terus berkoordinasi dengan Bulog terkait persediaan baras dikarenakan kegiatan pasar murah terus berlanjut hingga menjelang Idul Fitri 1444 Hijriah.